IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipaay ti emergency go bags kadagiti residente iti barangay 35 Biloca iti syudad ti Batak. Ditoy pinagyamanan ni Mr. Jeffrey P. Ulit konsehal ti nasa a barangay iti gobyerno ti syudad ti Batak gapu iti naipaay kadakwada at tulong akunana ang mabalin nga usarenda iti tiyempo iti didigra. Ket naidaklan pinagyaman mi iti city government o Batak para kadigitoy go bags nga may bunong iti kalugaran mi iti barangay Biloca ket dakkel nga tulong lalo no adda ti didigra or disaster ditoy pagilyan tayo ket as a barangay official ket may pakita nga detoy digitoy nga maited para iti bumarangay ket may pakita iti pinagayat tayo babaen iti mangipakita kanya dati preparedness da ti safety da ti biyag da Mainaay kiti daytoy inbatan ni Vice Mayor Engineer Albert D. Chua itilinaon daytoy emergency go bag ket digiti basic akasapulan no in kaso nga adda iti emergency ang mapasamak iti pagilyan kastamet akunana analabit nga duawen no talungal daw ket maibunong amin a go bag iti syudad. Pagnolona dati iti barangay Biloca nga itagket para kay bunong iti go bag na tidlinaon na dati apo kadig iti basic nga masapol no adda kastang dati mapasamak na layos ginggined urang anya nga kalamidad ket dito nga go bag adda digiti linaon na nga rechargeable adda digiti emergency kit medical kit mausar nalpasmet ket din ti pinakaibulong iti aming nga balbalay iti poblasyon itataman na rimaan ti away apo so ti nagibasaran tayo apin apo ket kada tumunggal may sa kabalay adda madaan ti kastoy nga go bag nga kit apo tapos ti kasta ket adda aramaten da numampay hantay yung mga idaw-dawat nga usaret da kanu mausar da ada mapasama nga kalamidad wino didigra ket antay met nga panggepenti kasi no di kidilaing pang emergency or in kaso laing tapos ti kasta adda man lang kakauton da adda usaret da no piman adda datay nadagsinunay nga mapasamak ti bukod na kaluklukar so neto kit pundo iti syudad nga may paay irigitingan nga ni nasurok nga Gabariro 14 to 15,000 nga balay dito'y syudad ti Batak. So datalayang iti may danong ko ako ket ngan siguro duwa nga aldaw pay nga ta may bulong amin na digitoy nga go back tayo dito syudad ti Batak. Iti sabali a bangir inlawlawag ti mayor iti naipadanon adamag nga dadagitisan ang naikan ti emergency go bags ket ditoy akinunana upper households ti naikan kadagitoy. Well, if you have dito nga men nga inobra ti city government sir is per household. Kinuha natin yung number of household per barangay, sinensus yan. At yun sila ang nagbigay sa amin ng data. Pero po kung meron pong household talaga na hindi nabigyan, i-report lang po natin sa barangay para po ma-clear natin yung listahan natin. And to clarify lang rin po, pag dalawa po tayong pamilya sa isang household o tatlong pamilya, isa lang po talaga ang makukuha natin. So 15,000 talaga ang pre-procure ng city government. Kamaujanan na inpanamnaman na tagtultuloy a suporta ken tulong ay payda kadagiti residente iti syudad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.